สวัสดีค่ะพบกับจอห์นทรินทอนจาก Hearts and Minds International Education อีกครั้งหนึ่งนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเราที่ชื่อ Hearts and Minds ชวนคุยนะคะตอนนี้เป็นตอนที่ 25 แล้วค่ะวันนี้ก็พิเศษอีกแล้วค่ะสถาบันที่เราชวนมาคุยด้วยเป็นสถาบันสอนภาษาเรียกว่าอันดับหนึ่งหรือชั้นนำของโอ๊คแลนด์เลยก็ว่าได้นะคะนั่นคือ Languages International นะคะและเขาจะหน้าที่ที่มานั่งข้างๆนะคะจอมแล้วก็จะมาคุยให้พวกเราฟังว่าสถาบันนี้พิเศษยังไงคือคุณเบรชเชอริฟส์ค่ะเป็น Marketing and Operations Director นะคะของสถาบันภาษา Languages International ค่ะเราไปทำความรู้จักคุณเบรชกันค่ะ Hi Brett thank you for being here with us today and welcome to our talk Great. Okay please kindly introduce yourself Sure. Sawadika. My name is Brett Sheriffs and I am the Marketing Director at Languages International. I'm really happy to be here in Thailand representing Languages International and we're really excited to be welcoming Thai students back to New Zealand and back to Languages International. So I'm looking forward to telling you all about the school. Thank you คุณเบรดก็นะคะดีใจมากที่ได้มานะคะแล้วก็รอต้อนรับนักเรียนไทยที่จะไปเรียนที่ Languages International นะคะที่โอ๊คแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะเดี๋ยวเราก่อนจะมาฟังนะคะรายละเอียดของสถาบันเราดูวิดีโอของโรงเรียนกันนิดนึงก่อนค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะHi, I'm Brett from Languages International, one of the longest established private English language schools in New Zealand. Well, the history and background of Languages International is that we've been teaching English and training English language teachers for over 30 years. We've earned a reputation for providing excellent language courses and the best student care. Well, we're located in the heart of the city and we're close to some beautiful parks. Our schools are in elegant and historic buildings with modern, comfortable classrooms and facilities. What sets us apart, first of all, is academic quality. We have some of the best qualified English language teachers in New Zealand. We aim for the highest standards of service in all parts of our school, and we are regularly named as one of the best English language schools in the Southern Hemisphere. We provide English language courses at levels to suit any learner. We help each student to make a personal study plan to suit their needs and goals. Then we give them effective classroom lessons and individual advice from teachers outside classes so they can achieve the results they need. We're here to help you with accommodation, after-school activities, travel, work placement, and your whole life in New Zealand. We welcome students from more than 40 different countries in our schools every year. Communicating in English, you make new friends and become part of a truly international community. We offer you a wonderful learning environment and an unforgettable experience. We'd love to welcome you here to New Zealand and Languages International. เรารีบสมัครเรียนไปเรียนที่นี่กันเถอะค่ะแค่เห็นวิดีโอแล้วก็อาคารเรียนก็ตื่นตาตื่นใจแล้วต้องบอกว่าโรงเรียนนี้ก็เรียกว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์หนึ่งก็คืออาคารเรียนที่เป็นอาคารเก่าแก่มีประวัติศาสตร์นะคะเรียกว่าคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เลยแล้วเราจะได้นั่งเรียนกันในอาคารแบบนั้นนะคะเดี๋ยวเราฟังต่อจากคุณเบรกนะคะว่าจะพูดถึงโรงเรียนว่ายังไงบ้างค่ะ please So yeah, our line here is share our experience. So I guess the important thing here is that we have a lot of experience in teaching English language and especially in welcoming students to our campus. So Languages International is the oldest English language school in New Zealand. So we were the first English language school to start welcoming students to New Zealand back in 1978. So right at the beginning of our industry. Wow. Thank you. แค่ประวัติศาสตร์ก็น่าสนใจ
มากแล้วค่ะ Languages International ถือเป็นโรงเรียนสอนภาษาแห่งแรกของประเทศนิวซีแลนด์นะคะที่เปิดตัวต้อนรับนักศึกษาจากนานาชาตินะคะให้มาเข้าเรียนที่โรงเรียนโดยที่โรงเรียนก่อตั้งเมื่อปี 1978 นะคะแล้วก็ในสไลด์หน้านี้เราจะเห็นคำว่า share experience ตรงนี้คุณเบสบอกว่าเราภูมิใจมากที่จะบอกว่าเรามีประสบการณ์ในการสอนภาษาอังกฤษให้นักเรียนนานาชาติเนี่ยอย่างล้นเหลือนะคะแล้วก็พร้อมที่จะแชร์ให้กับนักเรียนค่ะประสบการณ์ที่มีคุณภาพตรงนั้น It's also important to sort of know that the school is the people who manage the school, that run the school, are the people who own the school. So we, the owners, all still work in the business. So I'm one of the owners, and my colleagues also share the ownership of the school. So it's not just a job. It's our kind of our life, and it's truly a family business. So it's owned by a number of different families, but we really feel passionate about our school and about the students that we help. I can feel the passion in them นะคะสิ่งที่คุณครูเบรดเขาพูดถึงเนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจมากก็คือว่าในภาพรวมเนี่ยสิ่งที่จะต้องบอกก็คือว่าคนที่เป็นเจ้าของโรงเรียนนะคะคือคนที่แล้วก็บริหารโรงเรียนนั่นคือคนที่ยังทำงานอยู่นะคะคุณเบสก็เป็นหนึ่งในเจ้าของแล้วก็ทำงานรันโรงเรียนด้วยความรักในโรงเรียนมากๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือว่าโรงเรียนนี้บริหารและก็ดูแลนะคะโดยคนที่รักการทำงานตรงนี้นะคะแล้วก็เป็น family business ธุรกิจในครอบครัวที่พยายามที่จะดูแลและก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ So as it says on the slide here, we are a Category 1 English language school in New Zealand. So that means that according to our government system, we have the highest level of confidence in our school. Being Category 1 means, importantly for our students, not just that they can have confidence in us, but also it means that if a student has a student visa for Languages International, they are allowed to work part-time while they're studying. So that's an important advantage that we get. คุณเบรดพูดถึง NZQA Category 1 อันนี้หมายความว่าอะไรโรงเรียน Languages International เนี่ยถูกจัดให้อยู่ในประเภทที่1นะคะของโรงเรียนที่มีคุณภาพซึ่งอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่จัดอันดับโดยของรัฐบาลนะคะแล้วก็โดยสำนักงาน NZQA ที่เป็นสำนักงานควบคุมคุณภาพการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์การที่อยู่ใน Category 1 หมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณภาพการเรียนการสอนคุณภาพของครูคุณภาพของโรงเรียนอยู่ในระดับสูงสุดนะคะของการประเมินมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของนิวซีแลนด์ซึ่งก็จะเป็นความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนว่ามาได้ถูกที่แล้วนะคะโรงเรียนนี้คือโรงเรียนที่ดีที่สุดทางด้านคุณภาพที่สำคัญคือโรงเรียนที่อยู่ใน Category 1 เนี่ยนักเรียนจะสามารถได้รับการทำงานพาร์ทไทม์นะคะได้20ชั่วโมงต่อสัปดาห์ด้วยค่ะถ้าเรียน14สัปดาห์ขึ้นไป Thank you. We're also a Cambridge English Teacher Training Centre, so that means we're also a school that trains people how to teach English as a foreign language. This is important for our students because it means that our teachers are of a high level, and so they are able to teach other people how to teach English. So that just shows you that they have a lot of experience and a lot of expertise in teaching English. ที่สำคัญนะคะ Languages International เนี่ยยังเป็นศูนย์อบรมนะคะคุณครูที่จะสอนภาษาอังกฤษด้วยนะคะเขาเป็น Cambridge English Teacher Training Center นะคะหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณครูที่สอนที่โรงเรียนนี้เนี่ยมีคุณภาพอยู่ในระดับสูงมากเพราะว่าเขาสอนคนอื่นให้ไปสอนต่อนะคะในการเรียนเรื่องภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นนักเรียนมั่นใจได้นะคะคุณครูที่นี่มีคุณภาพมากๆค่ะ And lastly here it also says we're a founding member of English New Zealand. So English New Zealand
is a group of the best English language schools in New Zealand, and so we are part of this group, and it's really important to show that we support education in New Zealand in general, and we help other, we cooperate with other schools to make sure that not just our school, but English language schools in our group all provide a great experience for students. อีกประเด็นหนึ่งนะคะของความพิเศษของ Languages International ก็คือว่าเขาเป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้งของหน่วยงานที่ชื่อ English New Zealand English New Zealand นี่คืออะไรนี่คือองค์กรที่รวมโรงเรียนสอนภาษาที่ดีที่สุดของนิวซีแลนด์ไว้ด้วยกันนะคะและ Languages International คือหนึ่งในสมาชิกก่อตั้งเลยนะคะนั่นหมายความว่ามีการร่วมมือกันในโรงเรียนที่มีคุณภาพระดับสูงสุดของนิวซีแลนด์นะคะช่วยเหลือกันแล้วก็ประคับประคองกันนะคะโดยเฉพาะในช่วงโควิดด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือยังอยู่แล้วก็ยังทำงานร่วมกันค่ะ So here you can see the location of our school. So this is one thing that Languages International is really well known for all around the world, is the great location that we have. Yes. So you can see here, this is the centre of Auckland City, and our school is in the buildings that you can see surrounded by a red circle. So behind our school is a beautiful park called Albert Park, where our students can, of course, go and relax and enjoy their free time. And then straight across from our school is the University of Auckland. So it's a really good area for our school because it's close to the city centre and all of the convenient facilities in the city centre, but also close to the university. And that's really good because they have shops and cafeterias and restaurants there, so that's a good place for our students to go. And also, of course, there's lots of other students around, lots of New Zealand students, and so it makes a good atmosphere, a good feeling for our school. ก็ในตำแหน่งที่วงไว้นะคะสีแดงตรงกลางนั่นคือตำแหน่งของโรงเรียน Languages International นะคะซึ่งก็เรียกว่าอยู่ใกล้ใจกลางเมืองมากๆนะคะภาพที่เราเห็นไปจนถึงมหาสมุทรนั่นคือตัวเมืองAuckland นะคะเพราะฉะนั้น Languages นี่อยู่ใกล้มากนะคะก็ถ้าหากว่าเรียกว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะนักเรียนก็เดินไปช้อปปิ้งได้เดินไปคาเฟ่ได้นะคะในระยะที่เดินได้แล้วไปนิดเดียวก็จะเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของนิวซีแลนด์อยู่ใกล้กันคือ University of Auckland นะคะแล้วข้างหลังโรงเรียนก็เป็นสวนสาธารณะเราจะเห็นพื้นที่สวนนะคะเรียกว่า Albert Park ตรงนั้นนักเรียนก็ว่างก็ไปนั่งเล่นไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจอะไรตรงนั้นได้ซึ่งบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมของ Languages International เนี่ยหาตัวเทียบได้ยากมากค่ะ So this shows our main school building. So it's at number 23 Princes Street. As you can see, it's quite a historic building. This building is about 100 years old. So because New Zealand and Auckland are New Zealand's a young country and Auckland City is a city that doesn't have a long history. This kind of building is quite unusual for Auckland. So that's one thing that really makes our school stand out is this beautiful old building. And so in here we have all of our classrooms, and as well as the student lounge area where students can go and relax, and our student learning centre, which is where students go to do independent study, and we can talk about that more later. ก็อาคารนี้นะคะตั้งอยู่ที่เลขที่23 Princess Street นะคะเลขที่23ถนน Princess นะคะซึ่งตัวนี้จะเป็น Main Building นะคะคือเป็นอาคารหลักของ
โรงเรียน Languages International นะคะแล้วความสำคัญก็คือว่าอาคารเนี้ยมีมาอายุ100 กว่าปีแล้วนะคะคือถ้าพูดภาพรวมประวัติศาสตร์นิวซีแลนด์ก็200 กว่าปีก็ถือว่าเป็นประเทศที่ยังไม่ได้มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะแต่ว่าการที่อาคารเนี่ยยังยืนอยู่ได้100 กว่าปีมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็ไม่ค่อยปกติสำหรับโอ๊คแลนด์นะคะเพราะโอ๊คแลนด์ก็โมเดิร์นนะคะก็เป็นบ้านเรือนสมัยใหม่หมดแล้วนะคะในอาคารแห่งนี้นะคะก็จะมีห้องเรียนนะคะมี student lounge ให้นักเรียนได้ไป relax นะคะมี student learning center นะคะให้นักเรียนได้ไปฝึกฟังหรือว่าฝึกทำกันบ้านหรือว่าศึกษาภาษาด้วยตัวเองค่ะ Yeah. So at Languages International, our classes are quite small. So they have a maximum of 14 students per class. So we usually have classes at a number of different levels. At the moment, we have classes at 7 different levels in the school. So that we can make sure that when a student comes into the school, we assess their level and decide which class is the right one for them. Of course, all classes have a mix of different nationalities, so speakers of different languages in the class, and naturally the language that everyone uses is English and only English in the classroom. Good. ก็สำหรับเรื่องเรียกว่า facilities ของโรงเรียนนะคะว่าสถานที่เรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างเราก็จะเห็นนะคะคลาสของ Languages International เนี่ยจะไม่ใช่คลาสใหญ่นะคะ maximum ต่อหนึ่งชั้นเรียนเนี่ยเป็นประมาณ14 คนนะคะแล้วก็จะมีระดับแต่ระดับที่แตกต่างกันไปนะคะก็คือตอนนี้นะคะมี7 ระดับของระดับการเรียนการศึกษาคือแบ่งยังไงแบ่งตรงที่ว่านักเรียนพอมาถึงเนี่ยทางโรงเรียนจะเทสนะคะสอบภาษาอังกฤษก่อนด้วยก็ placement test เพื่อดูว่าระดับภาษาอังกฤษของนักเรียนเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนก็จะจัดให้นักเรียนเนี่ยไปเข้าเรียนในชั้นหรือใน level ที่เป็นระดับของนักเรียนนะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ในระดับเดียวกันนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปพร้อมกันและใน1คลาสแน่นอนค่ะก็จะ mix นะคะนักเรียนจากหลายๆชาตินะเข้าไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันค่ะ So here we can see some photos of our learning centre. So the learning centre is another feature of Languages International that makes us a bit different from lots of other schools. The Learning Centre is where our students go to do independent study. So this means that they're working by themselves, but a very important part of this is that our teachers are also working in the Learning Centre. So although students are working independently, the teachers are there to support them. Okay, so it's not like they're teaching them as such, but they're supporting them, they're showing them what materials and resources they can use, and this is how students can really focus on what they need and what they want. So whether that would be just I want to learn more vocabulary about a certain topic, then we can show them how to do that in the Learning Centre. Or they might say, I'm really focused on doing the IELTS exam soon, and so here in the Learning Centre they can do more practice of the IELTS exam. And the IELTS exam tasks. So it's a way of focusing what students do to really suit their own needs. Right. Learning Student Learning Center ตรงนี้นะคะก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ยูนิคแล้วก็พิเศษของ Languages International แล้วอาจจะทำให้ Languages International ได้แตกต่างจากโรงเรียนอื่นๆนะคะตรงที่ว่าศูนย์นี้จะเป็นที่ที่ให้นักเรียนเนี่ยได้มาฝึกตัวเองนะคะแล้วก็เรียนในเวลาของตัวเองคือหมดจากคลาสเรียนนะคะก็มาศึกษาเพิ่มเติมมาฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะที่ศูนย์นี้ที่พิเศษก็คือว่าตัว Learning Center เนี่ยจะมีคุณครูคอยซัพพอร์ตเราอยู่ด้วยคือไม่ใช่มานั่งสอนมาในคลาสเรียนแต่
แต่ว่าสมมุตินักเรียนต้องการจะพัฒนาตรงไหนเป็นพิเศษของตัวเองอย่างเช่นอาจจะอยากพัฒนาเรื่อง vocab นะคะหรืออยากจะพัฒนาเรื่อง IELTS คุณครูจะบอกเลยว่านี่อันนี้จะเป็น material ที่ใช้ได้ดีเลยกับการพัฒนาเรื่อง vocab ของเรานะคะหรือวิดีโออันนี้หรือ resources อื่นๆที่ควรจะนำมาใช้ก็จะคอย support และให้คำแนะนำกับเราตลอดเวลานะคะก็เหมือนเป็น top up ให้เราเป็น extra ให้เราอีกค่ะ On that, still in the learning centre, we actually think that this is a really important thing for adult students. So students have different study in different ways. For younger learners, it's really important that they get guided all the way, kind of thing. That teachers are there to tell them what to do and show them what to do all the time. For adults, we think it's important that they learn how to study in their own independent way. They can learn how to use the internet, for example, what resources they can find, so that when they finish their course at Languages International, they can keep studying English effectively and keep learning. So for adults especially, we think this kind of independent learning is a really, really important thing to do. สิ่งที่คุณเบรดพยายามย้ำอีกรอบหนึ่งถึงประโยชน์ของ Learning Center เนี่ยก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยมองว่านักศึกษาที่โตขึ้นมาแล้วนะคะนักศึกษาที่ไม่ใช่เด็กไฮสคูลแล้วเนี่ยมีวิธีการในการเรียนภาษาที่แตกต่างกันนะคะและก็ควรจะมีโมเมนต์หรือช่วงเวลาที่ควรจะฝึกตัวเองให้เรียนภาษาด้วยตัวเองได้นะคะแล้วก็อยากจะฝึกนิสัยนี้เพื่อให้ต่อเนื่องไปอีกนะคะที่จะรักการเรียนภาษาแม้ว่าจะจบคลาสเรียนแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยที่อยู่ที่ Learning Center เนี่ยจะคอยไกด์นะคะว่าจะใช้อะไรบ้างและก็จะสร้างแฮบิตในการที่จะเรียนภาษาด้วยตัวเองเนี่ยตลอดเวลาขึ้นมาได้ยังไงนะคะส่วนนี้ก็จะมีส่วนสำคัญในส่วนนี้มากค่ะ So here you can see a graph of the nationalities represented in our school. So that's this year. This is 2022. So this is currently, and of course, since about the middle of this year, because that's when New Zealand started to reopen after the COVID period. So here you can see actually that Thailand is really strongly represented in our school at the moment. Number one. Yeah, number one. So we've been really happy to welcome a lot of Thai students back since the middle of this year. But the other important thing to see here is that, as it says at the bottom, we have welcomed students from 24 countries to the school so far this year. And at the moment, I think this week, there are about 20 different nationalities represented in the school. Wow. So having different nationalities in the school is good for students just because it means that they can have a really an international experience. They can make friends with students from different backgrounds, different cultures. And of course, because they come from different countries and have different languages, their friendship has to be in English, which is a bonus. That's good. อันนี้นะคะก็เป็นชาร์ตนะคะที่แสดงจำนวนเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนแต่ละชาติที่มาเรียนที่ Languages International ประจำปี 2022 นะคะซึ่งอันดับหนึ่งเลยก็คือประเทศไทยนะคะ 17% เราตามด้วยจีน 15% แล้วก็ญี่ปุ่น 14% สวิตเซอร์แลนด์ 10% ซาอุนะคะ 10%เกาหลีอีก 7% ที่เหลือก็อีกหลากหลายชาติคุณเบรดบอกว่าปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้ต้อนรับนักเรียนต่างชาติมาจาก 24 ประเทศเรียบร้อยค่ะนะคะและณปัจจุบันสัปดาห์นี้ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยก็มีนักเรียนที่มาเรียนที่นี่หลากหลายจาก 20 ประเทศในโลกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้น 20 ของความหลากหลายทางเชื้อชาตินี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าแต่ละคนก็จะเอา culture ของตัวเองมาเอาภาษาของตัวเองมานะคะแต่ถ้าจะหาเพื่อนใหม่นะคะก็คือต้องพูดภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็จะเป็นภาษาที่นักเรียนจะพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาใช้อย่างน้อยๆก็หาเพื่อนใหม่ในโรงเรียนก่อน So in most of the classes, you would expect normally 6 or 7 different nationalities per class. Of course, we can't kind of
guarantee that because it depends on just on how students, the levels, how they come out. But in most of the classes, there are 6 or 7 different nationalities per class. แล้วในหนึ่งคลาสเรียนชั้นเรียนในทางโรงเรียนจะพยายามจัดให้มีความหลากหลายทางเชื้อชาติของนักเรียนในอย่างน้อย6 ถึง 7 ชาตินะคะที่อยู่ในคลาสเดียวกันแน่นอนจะคุมไม่ได้เป๊ะนะคะเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่ระดับกับระดับภาษาอังกฤษของนักเรียนตั้งแต่วันที่สอบในวันแรกแล้วนะคะแต่โรงเรียนก็จะพยายามโดยภาพรวมเนี่ย1 คลาส 14 คนจะมีนักเรียนหลากหลายมาจาก 6 ถึง 7 ประเทศค่ะThe courses that we offer at Languages International. So the most popular course, the one that the most students want to take, is General English. So of course a General English course helps students to generally improve their English language for many different purposes, for travel, for work, for study. And so we offer our General English program at all levels from the very lowest beginners right up to very, very high, what we call post-advanced level. หลักสูตรที่เปิดสอนที่ Languages International ก็จะคล้ายๆกับหลักสูตรของโรงเรียนอื่นๆนะคะโดยหลักสูตรที่นักเรียนค่อนข้างนิยมเรียนกันก็คือตัวภาษาอังกฤษทั่วไปหรือเรียกว่า General English นะคะโดยหลักสูตรนี้มีตั้งแต่ระดับ beginner เลยนะคะไปจนถึง advanced post advanced level เลยนะคะหลักสูตรนี้ดียังไงนะคะจะช่วยพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนโดยที่หลายคนก็จะมีเป้าหมายในการมาเรียนเนี่ยแตกต่างกันนะคะอาจจะเช่นอยากจะเอาไปใช้เดินทางเอาไปใช้ทำงานหรือเอาไปใช้เรียนต่อก็เรียนหลักสูตรตั้งต้นที่หลักสูตรนี้ได้ค่ะ Our English University course is something that we're really proud of, and it's a kind of an unusual feature for a school like ours. So it's a course in academic English that prepares students who want to go and study in English language at maybe at a university in New Zealand or maybe in another English-speaking country. But the important thing about our English University course is that it includes the accredited pathway assessment. And so I'll give you a little bit more detail about that in the next slide perhaps. So we'll leave that there. หลักสูตรต่อไปนะคะคุณเวทให้ข้อมูลคร่าวๆไว้ก่อนก็คือตัว English for University นะคะซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยค่อนข้างพิเศษสำหรับโรงเรียนสอนภาษาโดยทั่วไปนะคะแล้วก็ที่ Languages International สามารถเปิดสอนหลักสูตรนี้ได้มันเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษเชิงวิชาการนะคะที่จะเตรียมความพร้อมนักเรียนให้เข้าสู่การเรียนในระดับมหาวิทยาลัยหลักสูตรตรงนี้พิเศษยังไงพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถใช้เป็นpathway นะคะตัวภาษา pathway เข้าไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้เดี๋ยวคุณเวทจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเวลาเราพูดเฉพาะหลักสูตรนี้ค่ะ A lot of students who study English in New Zealand want to prepare for the IELTS exam, which is of course an important way to measure your English ability, either for going on to more study or even just as a way to show how far your English has progressed. So we run IELTS exam preparation as part of our courses. And another set of exams that we prepare for are the Cambridge English exams, which are a very well-known set of general English exams, and they're offered at a number of different levels, and we run courses preparing for those as well. สำหรับหลักสูตรการเตรียมการสอบนะคะของ Languages International เนี่ยมี2หลักสูตรค่ะก็คือ1ตัวหลักสูตร IELTS Exam Preparation นะคะซึ่งอันนี้ก็เรียกว่านักเรียนหลายคนก็ที่มาเรียนเนี่ยเพื่อจะมาเตรียม IELTS แล้วก็หลักสูตร IELTS ของที่นี่เรียกว่าดีมากเข้มข้นแล้วก็มีชื่อนะคะว่านักเรียนเรียนแล้วก็สอบได้คะแนนดีๆกันนะคะส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นตัว Cambridge Exam นะคะโดยภาพรวมเนี่ยก็จะมีเนื้อที่เข้มข้นแล้วก็เป็นที่นิยมของนักเรียนทางยุโรปนะคะแต่นักเรียนเอเชียตอนหลังมาก็เลือกตัวหลักสูตร Cambridge ที่จะใช้เตรียมสอบวัดระดับภาษาอังกฤษกันค่อนข้างเยอะค่ะ And finally here on this page we have our English for Business course. So
this is for people who are maybe have already worked and in their job they know they need English, and so this is a way for them to really focus on the kind of language skills that are important in work and business. We offer this course at quite a high level, so this is usually at upper intermediate or advanced, which is level 6 or 7 of our scale of courses. ก็หลักสูตรอีกตัวนึงนะคะที่มีที่ Languages International แล้วก็ค่อนข้างจะพิเศษด้วยก็คือ English for Business นะคะโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นหลักสูตรสำหรับคนที่ทำงานแล้วนะคะแล้วก็อยาก up skill ตัวเองทางด้านภาษานะคะก็จะมาเรียนหลักสูตรตัวนี้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างเป็นระดับสูงนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ระดับ upper intermediate หรือ advanced ไปเลยนะคะเรียกว่าพื้นภาษาต้องแน่นมาแล้วก็ถ้าพูดถึงเทียบสเกลตัวระดับภาษาก็อยู่ที่ระดับ6หรือระดับ7ของการจัดอันดับของตัวโรงเรียนเองค่ะ Okay, so as I said before, our English for University course is a really great preparation for people who want to go on to do further study in an English-speaking environment. What makes our English for University course different is that it offers a pathway to university entrance in New Zealand. So the English for University course is a minimum of 12 weeks, so the course itself lasts for 12 weeks. And if students achieve at the right level during this course, then the certificate that they receive at the end of the course is enough to fulfill the entry requirements for entry to university in New Zealand, the English language entry requirements. Okay, so this is valid for all of the new universities in New Zealand, and it can qualify people for entry at bachelor's degree level, so that's IELTS 6 level, and also postgraduate level, so IELTS 6.5 entry. Do you have the level of APA? What level of APA that is equivalent to maybe IELTS 6? Yeah, exactly. Yeah. So the level 2 APA is equivalent to IELTS 6. The level 3 APA is equivalent to IELTS 6.5. So we like to remind people that this is not easier than IELTS or easier than PTE or easier than any other test. It's not easy. It's just a different way of doing it. So you don't have the pressure of having to do this on one day within a couple of hours. The advantage of doing it this way is that you can work on this over 3 months. The course lasts for 3 months. You get to work on it and improve your English language skills as you go. You must have a prerequisite or the requirements to enter the course. That's right. So students have to be at a level where we think it's possible for them to get to where they need to be. What is that level? So, for example, if a student was aiming for undergraduate entry, IELTS 6, APA level 2, we would say they needed to be at equivalent IELTS 5.5 when they enter. Right. Okay. So if a student was below that level when they arrived at the school, then we would put them into general English programs in order to get them to the level they need to go into the English for University course. And for the postgraduate, they will get the equivalent of IELTS 6.0. Yeah, so we have a number of different ways of assessing the students, and so it's up to us to decide, yes, the person has reached the required level, or no, they hasn't. Okay, I will summarize that part. หลักสูตรนี้ก็อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณเบสก็ให้อย่างละเอียดเลยนะคะว่าตัวหลักสูตรAPA ตัวนี้คือตัวหลักสูตรEnglish for University ของ Languages International เนี่ยค่อนข้างพิเศษนะคะเพราะว่ามันใช้เป็นหลักสูตร pathway นะคะไม่ต้องไปสอบภาษาอังกฤษใหม่นะคะเพื่อจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะถ้าเราเรียนได้ประกาศนียบัตรจบโดยสมบูรณ์ของตัวหลักสูตรเนี่ยนะคะซึ่งใช้เวลา12สัปดาห์เนี่ยเราก็จะเข้าต่อทั้งในส่วนของป.ตรีหรือคนที่จะไปป.โทก็ทำได้นะคะโดยที่เทียบยังไงนะคะว่าถ้าเป็น level 2 APA นะคะอันนี้คือชื่อคุณวุฒิของตัวหลักสูตร
เข้ามหาวิทยาลัย APA Level 2 จะเทียบเท่ากับ IELTS 6.0 ถ้าจบ Level 2 ตรงนี้จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าเรียนป.ตรีได้นะคะไม่ต้องไปสอบ IELTS TOEFL มาใหม่นะคะถ้า APA Level 3 นะคะจะเทียบเท่ากับ IELTS 6.5 นักเรียนจะสามารถเข้าเรียนป.โทหรือหลักสูตรที่สูงกว่าป.ตรีได้นะคะโดยที่การที่จะเข้าเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยแน่นอนทางLanguages International ก็จะดูค่ะว่าพื้นภาษานักเรียนเนี่ยพร้อมไหมอยู่ที่ระดับไหนโดยภาพรวมคร่าวๆก็คือว่าคนที่จะมาเรียนAPA ให้ได้ Level 2 เนี่ยควรจะต้องมีผลภาษาอังกฤษนะคะที่เทียบเท่านะคะไม่ใช่เป็นต้องไปสอบ IELTS มาเพราะโรงเรียนมีวิธีการวัดของตัวเองนะคะมีเทียบเท่า 5.5 นะคะคนที่จะเรียนให้ได้APA Level 3 ก็คือเพื่อเข้าป.โทเนี่ยควรจะเทียบเท่า IELTS พื้นภาษาที่ 6.0 นะคะแต่แน่นอนถ้ายังไม่ถึงนะคะค่อยๆไต่ไปจาก General English ได้ค่ะ Great. Of course, we also organise accommodation for students if they need it. And really the most popular form of accommodation is homestay. It's also we have to say at the moment it's the most cost-effective way of staying in Auckland. So of course at homestay you get cultural experience because you're living with a New Zealand family. It's also comfortable. You get to have your meals are included and you live in that family atmosphere. So it's a really great experience, part of the experience. We have fantastic families that have been working with us for a long time and welcomed lots of our students. So we know that they have they give a really great experience to our students. The first recommendation, if people ask us about accommodation, we will always recommend homestay. ก็เรื่องที่พักนะคะทางโรงเรียนก็ช่วยจัดหาให้และแน่นอนตัวเลือกหนึ่งที่นักเรียนเรียกว่าพ่อบ้านต้องการนักเรียนมากที่สุดก็คืออยู่กับโฮมสเตย์นะคะโฮมสเตย์นี่เป็นตัวเลือกที่ดียังไงแน่นอนเลยก็คือว่าประหยัดที่สุดนะคะเพราะว่าเราอยู่เนี่ยมีอาหารนะคะรวมอยู่ในค่าโฮมสเตย์แต่ละสัปดาห์ด้วยนะคะแล้วก็ยังได้อยู่ในบรรยากาศครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวชาวนิวซีแลนด์ที่ทำงานร่วมกับโรงเรียนมานานนะคะเพราะฉะนั้นก็รู้จักกันแล้วก็รู้ว่าแต่ละครอบครัวเป็นยังไงแล้วก็แต่ละครอบครัวก็ยินดีต้อนรับนักเรียนจากนานาชาติมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังจะถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆของนักเรียนด้วยนะคะที่ได้มาใช้ชีวิตจริงกับครอบครัวนิวซีแลนด์จริงๆนะคะจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักเรียนเลย We can also offer students the chance to stay at a student residence. So we work with a few different providers of residences in Auckland, and they're all within walking distance of the school. So if a student wants to be a bit more independent and also to be in the city centre, to be living in the city centre, then student residence can be a really good option. อีกตัวเลือกหนึ่งนะคะนอกเหนือจากโฮมสเตย์แล้วก็คือหอพักนะคะซึ่งก็มีอยู่หลายที่ที่โรงเรียนทำงานด้วยนะคะเรียกว่าใกล้แต่ละที่นี่ก็เดินไปเรียนได้นะคะแล้วก็นักเรียนก็จะมีอิสระในการอยู่ในการใช้ชีวิตนะคะหลายคนก็จะชอบออปชันนี้ค่ะ And then we also organise some activities for our students. There are sort of two different kinds of activities. There are the activities that we organise during the week after school hours. So these are activities that happen close to the city centre usually, and we try to find activities that don't cost a lot of money, of course, because everyone wants to save a bit of money. So these sorts of activities are generally accompanied by our teachers, so they'll go along with the students, and so they could be just going to a cafe to have a coffee and talk, maybe visiting the art gallery, going to one of the local tourist sites like the Sky Tower in Auckland City, things like that. The other kinds of activities are the weekend activities. So for those ones, we have a couple of different providers that come into the school, and they have
trips that students can book and go away for weekends and longer trips. Right สำหรับตัวกิจกรรมนะคะที่สนุกที่โรงเรียนจัดให้เนี่ยก็มีหลักๆ2ส่วนนะคะก็คือในช่วงระหว่างสัปดาห์นะคะจะเป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนซึ่งโดยภาพรวมจะเป็นกิจกรรมที่เสียตังค์น้อยสุดหรือว่าไม่เสียเลยนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนที่มาเรียนที่นี่เนี่ยได้ฝึกภาษาต่อเนื่องนะคะไปจนถึงหลังเลิกเรียนแล้วโดยปกติก็จะเป็นกิจกรรมที่อยู่ภายในตัวเมืองนะคะไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลมากแล้วก็จะมีคุณครูไปด้วยนะคะอย่างเช่นไปคาเฟ่ไปกินกาแฟแล้วก็คุยกันใช้ภาษาอังกฤษนะคะอาจจะไปอาร์ตแกลเลอรี่นะคะหรืออาจจะเดินไปสกายทาวเวอร์นะคะไปดูว่ามีอะไรบ้างในระหว่างทางก็จะใช้ภาษาอังกฤษไปนะคะส่วนอันที่2กิจกรรมที่จัดก็จะเป็นกิจกรรมช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะซึ่งอันเนี้ยทางโรงเรียนก็จะมีเหมือนเป็นเอเจนต์ทัวร์นะคะรับทำให้แล้วก็จะมาบอกว่าไปที่ไหนเสาร์อาทิตย์นี้ไปที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะใครอยากบุ๊กก็บุ๊กได้ค่ะ So yeah, that's language international. Because I am enjoying the talk, so I didn't know that that's the end. Okay. That's good. Right. ก็ข้อมูลที่ได้นะคะก็ทำให้มันยืนยันนะคะยิ่งยืนยันเข้าไปอีกเลยค่ะว่า Languages International นี่เรียกว่าเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของ Auckland จริงๆนะคะแล้วก็ในภาพรวมเราแทบจะพูดได้ว่านี่โรงเรียนเป็นโรงเรียนภาษาอันดับหนึ่งของประเทศนิวซีแลนด์ด้วยซ้ำนะคะทั้งเรื่องความนิยมเองทั้งเรื่องคุณภาพเองนะคะแล้วก็สถานที่ของที่ใช้เรียนใช้สอนนะคะแล้วก็ตัวหลักสูตรที่มีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็โดดเด่นแตกต่างจากหลายๆโรงนะคะและที่พิเศษก็คือตัว English for University ที่ยังเป็น pathway ให้นักเรียนได้สามารถใช้เข้ามหาวิทยาลัยทั้ง8แห่งของนิวซีแลนด์ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าพิเศษมากๆสำหรับตัว Languages International if there are students who interested in going to Languages International I think you have the promotion for the Thai students as well. Yeah, that's right. So we can offer students who want to study, for example, if you're studying for 12 weeks, then we would offer you in that 1 free week. So you would pay for 11 weeks and then study for 12 weeks. Equally, if you want to just study longer, so for 24 weeks or 6 months in total, we would offer you 3 free weeks in there. So pay for 21 weeks and study for 24 weeks. ก็สำหรับนักเรียนไทยนะคะโรงเรียนก็มีโปรโมชั่นดีๆให้นะคะว่าถ้าเราจะไปเรียน12สัปดาห์เนี่ยเราจะได้ฟรี1สัปดาห์หมายความว่าเรียน12แต่เราจ่ายแค่11นะคะหรือสำหรับคนที่จะเรียนยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ6เดือนนะคะก็จะเป็นได้ฟรี3สัปดาห์หมายความว่าเราจะจ่ายแค่21สัปดาห์นะคะอีก3สัปดาห์เราเรียนฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจ่ายจริงๆ21แล้วเรียน24สัปดาห์ค่ะนั่นสำหรับนักเรียนไทยพิเศษมากๆค่ะทีนี้คุณเบรดก็จะยังไม่จบการคุยสำหรับเรากับเราอยู่แค่นี้นะคะเพราะว่าคุณเบรดเองมารอบนี้เนี่ยจะมานำเสนอ Languages International เนี่ยในงานการศึกษาของสถานทูตนิวซีแลนด์ที่เป็นงานประจำปีจากปีนี้นะคะ2022และเป็นปีแรกหลังโควิดนะคะปีนี้เราจะมาเจอกัน face to face นะคะแล้วก็จัดที่สัญญาณมิตรทาวน์ฮอลล์2นะคะวันเสาร์ที่5ที่จะถึงนี้ตั้งแต่ 11 โมงเช้ายันไปถึง 5 โมงเย็นนะคะ Brett, please invite the audience to come and talk to you and get more information on Languages International. So I'm really happy to be here in Bangkok and especially to attend the Education New Zealand Education Fair, which is happening on Saturday. And so I would love to meet lots of prospective students and answer any questions that you have. And we can even offer you a little bit of a discount on some registration fees. Right, which is this one. A 50% discount on registration fees for anyone who comes and sees us at the fair and then books a course with us. So. เพราะฉะนั้นนะคะคุณเบรดชวนมาที่งานแฟร์นะคะ
แล้วก็มาคุยกับคุณเรดที่ Languages International นะคะมีบูธอยู่ที่งานเลยเนี่ยมาแล้วก็จะไม่ได้กลับไปมือเปล่านะคะถ้ามาแล้วมาคุยแล้วก็ชอบแล้วก็อยากจะสมัครเรียนและสมัครในงานกับคุณเรดเลยเนี่ยนะคะก็รับไปเลยค่ะส่วนลดค่าลงทะเบียนเรียน 50% ค่าลงทะเบียนเรียนยอดเต็มอยู่ที่220เหรียญนะคะไป 50% ก็คือเราจะจ่ายจริงแค่110เหรียญนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะคะซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเพราะฉะนั้นรีบมากันค่ะในวันที่5ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็มาเจอคุณเรชที่บูธของ Languages International กันค่ะ Right That's very good แล้วก็ท่านใดที่สนใจนะคะถ้าเป็นคนไหนสนใจนะคะจะมาเจอคุณเรชนะคะจะมาหา Languages International ก็สแกน QR code กับพวกเราได้นะคะเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมงานนะคะเราจะมีพี่ๆทีมงาน Hearts and Minds คอยพาเดินชมงานได้นะคะโดยเฉพาะพามาคุยกับคุณเรชได้นะคะแล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะก็ติดต่อพวกเรานะคะที่สแกนโดยการสแกน QR code นะคะแล้วก็จะติดต่อมาตรงนะคะคุยทีมงานกับพวกเราได้ทั้งหมดเลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็สนุกนะคะได้คุยกับโรงเรียนสอนภาษาที่เป็นเรียกว่าโรงเรียนท็อปของนิวซีแลนด์เลยนะคะ Thank you so much Thank you very much for having me, Sir John. very good information today I'm really happy to have the chance to introduce this information to you. Yes, and once again it has confirmed the top school Thank you. As Languages International has presented itself and thank you so much for being Okay. here with us today. Great. Thank you very much. Thank you. Thank ก็ you. ขอบคุณคุณเรดนะคะที่มาร่วมในการคุยกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากแล้วก็เราได้ข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจและที่ดีมากๆของโรงเรียนนี้ค่ะแล้วอย่าลืมไปสมัครเรียนกันในงานกับคุณเรดนะคะสำหรับวันนี้การไลฟ์ของเรานะคะในชื่อ Hearts and Minds ชวนคุยก็ขออนุญาตจบเอพิโซดนี้ไปเพียงแต่เท่านี้นะคะแล้วก็เอพิโซดหน้าเราเจอกันในเอพิโซดที่26นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณในการติดตามนะคะแล้วก็ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ Yeah.